te hōʻē taime pūai nō te fare haʻapiʻiraʻa. Terā hoʻi ïa, fārerei faʻahou, ʻimi i te tahi māʻa pūai iti, ʻa rave ai te ʻohipa nō te matahiti tāʻatoʻa. Terā ua ruru te mau faʻatere, ʻorometua haʻapiʻi e te mau rave ʻohipa o nā fare haʻapiʻiraʻa Porotetani e pae e vai ra i Tahiti nei i te pāroita nō Papara, fārereiraʻa teie nō te faʻaineine i teie haʻamataraʻa haʻapiʻiraʻa e haere mai nei, tā tātou ïa hiʻo mai i te ʻōmuaraʻa o teie veʻa. I te atoʻa pō mahana māʻa nei e faʻahiti mai tātou i te parau o Tihati, tama teie tei roʻohia i te maʻi māriri ʻaitoto, tei faʻareva-roa-hia i te fenua Farāni, ʻa piti matahiti e tē faʻaitoito noa ra maoti i te tauturu o tōna ʻutuāfare tāpiri atoʻa mai te mau tāʻatiraʻa, e nō te tuatāpaparaʻa i te tumu parau e fāriʻi mai tātou iā Natasha Elm, peretiteni nō te tāʻatiraʻa e aro nei i te maʻi māriri ʻaitaʻata, ʻoia tā tātou manihini i roto i teie veʻa. ʻA piti ʻāvaʻe i teie nei, tō te mau pāpio e fare tiurai nō Punaʻauia, Faʻaʻā, Papeʻete ʻo Pīraʻe i te matararaʻa, e ʻōpani ananahi pō mai te mea i Vaitupa, e mea iti i te hoani, ʻāreʻa i Pīraʻe, ʻua hoʻonahia rātou. I mamaʻo atoʻa ra tātou i teie pō mā te fāriʻi mai i tō tātou nei hoa pāpaʻi veʻa ʻo Mata Ihoraʻi, e tāna manihini ʻo Albert Porlier. ʻEi ʻiritiraʻa i tā tātou nei mau parau riʻi ʻāpī nō teie pō mahana māʻa nei, e haere roa tātou i Papara, inaha i teie poʻipoʻi nei ʻua tupu te tahi haʻamoriraʻa i roto i te mau faʻatere, ʻorometua haʻapiʻi e tae noa atu i te mau rave ʻohipa nō nā fare haʻapiʻiraʻa Porotetani e pae e vai ra i Tahiti nei, piri i te 310 rahiraʻa o rātou tei ʻāmui atu i te fare uʻi ʻāpī nō Tereheamanu, ʻua fārereihia atu e rātou i teie pae poʻipoʻi nei e tō mātou nei hoa pāpaʻi veʻa, e Mata Ihoraʻi. Mai te hīmene ʻōmuaraʻa e te papa haʻamori rautihia mai te mau ʻorometua haʻapiʻi nō Pōmare maha. Hīmene faʻaʻue, te reira fare haʻapiʻiraʻa tō rātou ʻahu faʻaau i haʻapaʻo mai. Te ʻepitetore a Pauro i te faʻaauraʻa i te tino e te mero o te taʻata. ʻĪrava faʻaitoitoraʻa ia i teie poʻipoʻi nei, ʻāreʻa nō te tuhaʻa o te haʻapiʻiraʻa. Te ʻātōmī, te rāʻau taʻero ice, tumu parau atoʻa i tuatāpapahia i te ʻāra i Raʻivavae, ʻia tūtahihia. Faʻaitoito i mua hoʻi ra i teie mau ʻohipa e tupu nei i niʻa i tā tātou mau tamariʻi, ʻua faʻaroʻo noa nei tātou i te parau nō teie ice, e? Tāna hoʻi ia tātou faʻaitoito, ʻimi i te mau rāveʻa atoʻa, ʻeiaha tā tātou mau tamariʻi ʻia topa i roto i te mau fifi. Parauparau hoʻi ā tamariʻi, faʻaʻite te mau tamariʻi e te mau ʻēʻa. Mea rahi te mau ʻēʻa. Nā ʻoe rā e faʻaitoito e haere i niʻa i te ʻēʻa mau. Nā te Māʻa Tahiti i faʻanahohia mai nā pāroita nō Mataiea ʻo Papeari, i ʻōpani i teie pureraʻa, teie matahiti i muri nei, e hoʻi te ʻohiparaʻa i Papeʻete. E hau tātou ʻa fāriʻi mai ai tā tātou nei manihini, e tāpeʻa mai tātou i te parau o Tihati, e tama teie tei roʻohia i te maʻi māriri ʻaitoto, piri i te 2 matahiti tōna ʻaroraʻa i teie maʻi, ʻua ʻāpeʻehia ʻoia e tōna ʻutuāfare tae noa atu i te mau tāʻatiraʻa e haʻa ra nō te tauturu i te feiā maʻi, tōna parau tātarahia mai e Sam Tainaʻore. Māui, māui, māui rahi i roto te māfatu, e mea peʻapeʻa. Mea peʻapeʻa, parce que roto tōna ʻōpū fētiʻi, ʻaita paʻi terā maʻi paʻi roto ia rātou. ʻA piti matahiti teie nei te ʻiteraʻa te maʻi māriri ʻaitoto a Tihati, ʻoia te tamariʻi i tuʻuhia e te tiripuna i raro aʻe i te hiʻopoʻaraʻa a Sephora, ʻa 10 matahiti teie nei. Tau mahana i muri i te ʻiteraʻa tōna maʻi, ʻua tono rūhia i te fenua Farāni nō te rapaʻauraʻa, ʻauaʻe te tauturu o te mau tāʻatiraʻa nō te tāmarū te hepohepo. ʻAita, mea haʻamāuruuru rā ʻo te peretiteni ʻo Natasha Elm, i hōroʻa mai i te tauturu nō māua. E te mau tāʻatiraʻa i ʻō Farāni, ʻo rātou tē haere mai tino roa mai fārerei ia māua. Hōʻē matahiti e maha ʻāvaʻe tō Sephora e Tihati faʻaearaʻa i te fenua Farāni nō te mau rapaʻauraʻa, taime atoʻa nō te haʻapiʻi maitaʻi nāhea e ʻaro i te maʻi. ʻUa ʻō mai te roto tōna e pō. ʻUa taʻa iāna terā maʻi tōna, parce que i ʻō Farāni mea haʻapiʻi atoʻa i ʻōna parau éducateur. Mea haʻapiʻi i ʻōna parau éducateur i ʻō, mea nō te faʻaʻite ra terā maʻi tōna, ʻere te ʻohipa ʻahauti, e Pāpū maitaʻi ana, ʻua ʻite ʻōna, ʻite ʻōna e nehenehe ʻamu te fafaru teie nei, poisson cru, e mau māʻa hinu. Mai te ʻāvaʻe ʻēperēra ra tō Zefora rāua Tiati hoʻiraʻa i te fenua ʻāiʻa, ʻua tupu maitaʻi te mau rapaʻauraʻa, e te maitaʻi noa o Tiati, e tāmau noa te mau hiʻopoʻaraʻa i te fare maʻi nō Taʻaone. E tē fāriʻi ra tātou i tā tātou manihini ʻo Natasha Elm, peretiteni nō te tāʻatiraʻa e aro nei i te maʻi māriri ʻaitaʻata. Natasha, ʻia ora na. ʻIa ora na. Tāʻu uiraʻa mātāmua, ʻua faʻaroʻo na tāua i teie hōhoʻa, nā terā noa e haʻapāpū ra i te fenua nei, e mea iti roa te mau rāveʻa nō te rapaʻau i te mau tama. E, i niʻa i tō tātou fenua nei, ʻaita hoʻi teie mau taote ʻaravihi i te pae o te mau tamariʻi, e nehenehe e rapaʻau i tā tātou mau tamariʻi i ʻō nei, nō reira rātou e faʻarevahia hoʻi i te fenua Farāni. Taʻa noa atu i teie tumu parau, tē vai nei teie faʻanahoraʻa tā ʻoutou e faʻatupu i te 27 e te 28 nō tetepa, teie e parauhia ra Relais pour la vie, tātara riʻi mai na ʻoe teie faʻanahoraʻa. Te tumu mātou e manaʻo ē i teie matahiti faʻatupu roa te faʻanahoraʻa, nā mua roa nō te mea i roto i te mau tereraʻa tāʻu i te fenua Farāni, fārerei vau i te mau metua, rātou e ʻāpeʻe nei i te mau tamariʻi. E teie hoʻi te fifi tā rātou e parau mai nei, te teimaha o te faʻarevaraʻahia, e maoro te faʻarevaraʻahia, e maoro tō rātou ātearaʻa i tō tātou fenua, mea teimaha, e mea tiʻa hoʻi ʻia haere atu tō te ʻutuāfare e ʻāpeʻe atu ia rātou i te hōʻē aʻe taime, ʻia noaʻa ia rātou te tahi pūai ʻāpī, ʻia nehenehe rātou e pārahi pihaʻi iho i te mau tamariʻi. Tā mātou ia ʻōpuaraʻa i teie matahiti, maoti rā e rave i te faʻanahoraʻa Relais pour la vie, e faʻanahoraʻa horo teie, horo ʻaore rā taʻahi noa, nehenehe atoʻa e haere noa mai terā, e 24 rā hora te taime nō teie faʻanahoraʻa. 24 mai te 27 nō tetepa i te toparaʻa o te mahana, tae atu i te 28 i te taperaʻa o te mahana. Terā te faʻanahoraʻa. Te fā, nō te ʻimiraʻa hoʻi ia i te faufaʻa, nō te tautururaʻa i te faʻanahoraʻa tā mātou e manaʻo nei te rapprochement familial, ʻia ʻāpeʻe, ʻia ʻāpiti te mau metua e te mau taeaʻe, te mau tuahine, te hōʻē aʻe taime, i pihaʻi iho i te metua, tei ʻāpeʻe atu i te tamariʻi maʻi. Te moni atoʻa tei ō mai, tei noaʻa mai ia mātou, nō te nehenehe ia e rave i teie faʻanahoraʻa, e tautururaʻa i teie mau ʻutuāfare, e rave nei, e faʻarevahia nei e tā rātou mau tamariʻi. Natasha, taʻa noa atu paʻi teie hororaʻa tā ʻoutou i faʻanaho, nō te tautururaʻa i teie mau tama, tē vai ānei ra vetahi mau faʻanahoraʻa tā ʻoutou i faʻanaho mai? E, i te roaraʻa o teie, terā ʻāruʻi e te tāpati, tē vai ra hoʻi te tahi mau faʻanahoraʻa, tē vai nei te tahi mau faʻanahoraʻa nō te mau tamariʻi, tē vai atoʻa nei te tahi mau faʻanahoraʻa hīmene, tē vai atoʻa nei te tahi mau taime tūʻaro, ʻori ānei, ʻori Tahiti ānei, marathon, parau tā tātou mātau maitaʻi, te yoga ānei, te zumba, mea au roa nā te mau feiā ʻāpī, terā mau faʻahaʻutiraʻa i te tino, e rave rahi atoʻa mau faʻanahoraʻa i te roaraʻa o te 24 hora, tā mātou i feruri nō te taʻatoʻaraʻa o te huiraʻatira. I te mea rave rahi mau tāpaʻopaʻoraʻa i ʻō? Tē haʻamata nei, tāʻu i haʻamāuruuru nei te mau feiā atoʻa tei haʻamau i tā rātou pupu, tē vai atoʻa nei te mau taiete o tō tātou fenua, tē haʻamata nei e haʻamau i tā rātou mau pupu, tā mātou e nehenehe e haʻamāuruuru maitaʻi, nō te mea tē haere mai nei te mau pupu e tāpaʻo i tō rātou iʻoa. Natasha, tē vai atoʻa ra terā parau nō te mea, taʻa noa atu paʻi teie hororaʻa tā ʻoutou, e aha atu ā paʻi ia te rāveʻa nō te aro i teie maʻi māriri ʻaitaʻata, nō te mea, ʻaita atoʻa teie mau fārereiraʻa e ravaʻi ra, nō te haʻamāramaramaraʻa i te taʻata, e aha atu ā ia te mau rāveʻa e vai nei i roto ia ʻoutou? Terā hoʻi ia te haere fārereiraʻa i te huiraʻatira, ʻia ara te huiraʻatira, e haʻamau te parau nō te maʻi māriri ʻaitaʻata, e haʻamau te mau ʻohipa e tano e rave, nō te pāruru ā ia tātou, ʻia ʻore tātou ʻia roʻohia i te mau maʻi, ʻaore rā, ʻia hōroʻa tātou i te mau rāveʻa atoʻa ʻia ʻore tātou ʻia roaʻa, e ʻia ara atoʻa te huiraʻatira, e aha te mau tāpaʻo e ʻite ai tātou ʻua maʻi ānei tātou, e ʻo vai te mau taote tā tātou e tāpapa nō te rapaʻau e nō te rave ʻoiʻoiraʻa ia tātou, nō te mea ʻeiaha ʻia moʻehia ia tātou te hōʻē maʻi māriri ʻaitaʻata, ʻia ʻite ʻoiʻoihia ʻōna, e rapaʻau ʻōhie, e ora tātou. Natasha, tāʻu uiraʻa hopeʻa haʻapoto noa mai ʻoe, tē vai nei vetahi mau ʻutuāfare e parau ra, ʻo tē ʻāpeʻe ra paʻi i teie mau maʻi, ʻaita rātou e ʻāpeʻe maitaʻihia ra i te taote, e aha tā ʻoe pāhonoraʻa? E ʻere hoʻi te mea ʻōhie i te parau nō te maʻi i tō tātou nei fenua, ʻua ʻite tātou e rave rahi te mau taote tē ʻore hinaʻaro e haere mai. Mea tano hoʻi e hiʻo faʻahou te tiʻaraʻa o te taote, ʻia hinaʻaro te mau taote nō Farāni e haere mai, tauturu ia tātou nō te rapaʻauraʻa i tō tātou huiraʻatira. Natacha, māuruuru maitaʻi nō teie mau haʻapāpūraʻa, ʻua ʻite ʻoe e rave rahi mau manaʻo nō roto mai iā ʻoe. Māuruuru rā nō teie mau haʻapāpūraʻa tā ʻoe i teie pō i roto i tā tātou veʻa, e tupu ā teie faʻanahoraʻa i te 27 e te 28 nō tetepa. Māuruuru maitaʻi. Terā, hōmā e vaiiho roa tātou i te parau nō te ea, e ʻite mai tātou ananahi pō e ʻōpani ai te mau fare pāpio nō Mamaʻo, Pīraʻe, ʻo Faʻaʻā, e ʻite mai ʻoutou noa atu te itoito o teie mau fatu fare, e mea iti te faufaʻa tei ō mai i roto i te ʻāfata, ʻāreʻa rā i Pīraʻe nō nā fatu fare Tiurai e 60 ʻua hōroʻahia te taime, teie mai te mau haʻapāpūraʻa a Mātai Horai rāua Tauhiti Taunio Musan. Vous avez 300 francs le ticket ou 1000 francs cinq. Pō mahana pae teie i Vaitupa nei, maʻiri te hora 8 i te pō, taʻa ʻē atu i te mau fare tāmāʻaraʻa e ʻī-noa-hia i te taʻata, ʻāreʻa nō te mau pāpio, pēneiaʻe nō te haʻamataraʻa haʻapiʻiraʻa, itihia te taʻata. 30 tiʻahapa rahiraʻa mau fatu fare pāpio, tāʻatiraʻa ʻāpī atoʻa hoʻi teie Fora Tamariʻi Faʻaʻā, ʻua ʻimi rā i te ʻume i te hoani. Nō, ʻo mea paʻi faʻaʻāpī paʻi ia tā mātou parau mea manège, parau nei, parau hauti, ā. Ia paʻi, ʻio paʻi teie nei, ʻa mai paʻi parau taʻata hiʻopoʻa, ā, hiʻo nei mai rātou parau tamariʻi, ā, hiʻo nei mai rātou ʻī. ʻUa ʻite paʻi rātou ia mea ʻāpī pauroa e parau manège tā mātou. Ā, te vai tārahu ra, ia mea moni nō tū, ā. Hōʻē ā hiʻohiʻo riʻi paʻi terā vāhi nō tō Fora na. E mea moni tō e te reira paʻi. I Pīraʻe nei, tei te pae purōmu nō teie nā fatu fare Tiurai e 60, tāʻamuhia i te tāʻatiraʻa Fora nō Faʻaʻā. Mai te hora 5 i te ʻāfa i te heihei, tae atu i te ʻāʻahiata i te hopeʻa hepetoma, e ʻahu noa te mau pāpio, e taʻata-atoʻa-hia. Haʻamaitaʻi atu ā i te matahiti i muri nei, tautoʻoraʻa ia a te tāʻatiraʻa. Haere mai te ʻutuāfare nā mua e haere mai rātou e tāmāʻa, hau ē rātou haere haʻuti i niʻa iho te pāpio, e poti nei tā rātou haʻutiraʻa, haere hoʻi rātou i niʻa iho terā parau mau barbe-à-papa, pomme d'amour, hoʻi atu ai. Ananahi pō, ʻāruʻi hopeʻa ia o te mau pāpio i Pīraʻe ʻo Faʻaʻā, te moni tārahu o te vāhi, te moni titeti, te tiʻaraʻa o te mau rave ʻohipa tāmāhana, tā te mau fatu fare pāpio, e tuatāpapa atoʻa. Terā, i teie taime, haere roa tātou e fārerei i tō tātou nei hoa pāpaʻi veʻa ʻo Mātai Horai ʻo tē tīaʻi mai ra ia tātou i te tahua nō Mamaʻo. Mātā, mai te mea tē faʻaroʻo mai ra ʻoe, ʻia ora na paʻi tō tāua fārereiraʻa, ananahi pō, te ʻōpaniraʻa o teie mau fare Tiurai. E, ʻia ora na Heimanu, ʻia ora na atoʻa ra te taʻatoʻaraʻa o te nūnaʻa e mātaʻitaʻi mai ra i tā tātou veʻa nō teie hehei nei, mai tei faʻaarahia atu ra i roto i tā tātou nei tumu parau te toeʻa o te mau fare Tiurai tā tāua i ʻite mai na i te tuhaʻa nō Faʻaʻā. I Pīraʻe, teie atoʻa i Mamaʻo nei, ananahi pō, ʻua hope ia faʻanahoraʻa nō teie Tiurai nā tātou i te matahiti 2025 Mamaʻo nei, ʻua ʻite tātou, tei ʻō nei atoʻa teie nei ʻutuāfare Pōhli e mātau maitaʻihia i roto i te parau o te mau faʻanahoraʻa Tiurai, matahiti 59 haere mai i te matahiti, roʻohia mai te metua tāne, ʻamuhia mai rā i te mau tamariʻi i teie mahana nei, ʻimiraʻa faufaʻa teie nā te mau ʻutuāfare, ʻutuāfare Pōhli e hoa ra, hau i te 20 matahiti, i te rohiraʻa. Nō te faʻaʻoaʻoaraʻa hoʻi tā tātou mau tamariʻi, ʻia tae te tau faʻaearaʻa haʻapiʻiraʻa. Fāriʻi mai tātou i tōna arataʻi, ʻoia hoʻi ia Albert Pōhli, tei ʻāmui atoʻa mai i roto i teie nei veʻa nā tātou nō teie hehei nei. Albert, ʻia ora na i te fārereiraʻa. ʻIa ora na te NTV, māuruuru, māuruuru te haereraʻa mai i teie pō nō te fārereiraʻa ia tātou. Voilà. Mai tāʻu i parau iho ra, hau i te 20 matahiti ʻoe i te raveraʻa mai teie, nā te metua, ʻua ʻite ʻoe i te tahi tauiraʻa rahi, terā matahiti, haere mai tō tātou tau, teie mahana nei matahiti 2025. Hou tāua haʻamata ai, hinaʻaro roa haʻamāuruuru, haʻamāuruuru maitaʻi. Te huiraʻatira, te haereraʻa mai ʻō nei. Haere mai faʻaʻoaʻoa te tamariʻi. Rātou atoʻa, haere mai faʻaʻoaʻoa atoʻa, haere mai tāviri, haere mai e faʻaʻoaʻoa ia rātou e te tamariʻi. E, 20 matahiti mātou te rohi noa ra, nā muri tō, ia, 50 matahiti mātou te rohi noa ra, e 50 matahiti tō rohiraʻa nā muri tō mātou pāpā. E te raveraʻa mai mātou nā, ʻua rave mātou, mai te ʻite ra vau i te matahiti, te taui ra te raveraʻa, te taui ra te mea, te tau. Tē haere ra tātou te tau i mua, tau fifi paha. Mea, ʻeiaha tātou e hiʻo noa te fifi, hiʻo tātou te ʻoaʻoa o te tamariʻi, hiʻo atu e te mata ʻoaʻoa o te tamariʻi, te ʻataʻata, te metua atoʻa. ʻAore paʻi, parau na ʻoe te tauiraʻa. Nō terā mea e matahiti nei ʻia faʻaauhia i te mau matahiti i maʻiri aʻe nei, e pārahiraʻa ʻoutou, i roto noa teie nei ʻoire pū, i roto noa ia Punaʻauia e ʻo Papeʻete nei e pārahiraʻa. Nāhea te ʻumeraʻa i te hoani haere mai ʻō nei? Te reira, nō reira paha e, mea ʻite ia tātou e Marirau. E pae hoa, e pae vāhi haʻutiraʻa. Nō reira, hiʻo e te mea, metua, tē vai ra tā rātou haʻutiraʻa, nehenehe rātou haere te tahi pae, te tahi pae, te tahi pae, te tahi pae. Mea, e fifi atoʻa e mātou, c'est comme si, mai te mea, mai te hōʻē gâteau, tāpūpū ʻahu ia rapa i nā roto. Il faut ia mātou e rave hopeʻa i te hōroʻahia mai, e, voilà. Teie nei, ʻia fānaʻo te taʻatoʻaraʻa terā tātou tā ʻoe parau, terā faraoa monamona, e tano, e haʻamaitaʻi, nō te Tiurai 2026, paraparau te taʻatoʻaraʻa o te mau fatu fare Tiurai. Tāʻu ia i hinaʻaro, ʻia paraparau mātou pauroa, ʻia piri paʻi mātou pauroa, ʻia faʻanaho mātou, hōʻē raveraʻa, hōʻē raveraʻa, hōʻē haʻamataraʻa, hōʻē faʻaotiraʻa. Tāʻu ia i hinaʻaro e uiui te tahi mau parau peretiteni nō te mau parau vāhi haʻutiraʻa. Uiraʻa hopeʻa, te manaʻo, mau tamariʻi, te mau metua nō ananahi pō, hope roa atu e aha te poroʻi? Tāʻu hinaʻaro, ʻia haere mai te tamariʻi, ʻāfaʻi mai tā tātou mau tamariʻi. Teie pō, e mea e faʻahaʻutihia, ʻo ʻāfaʻihia mai, ʻo, comment il s'appelle? Lilo and Stitch? Lilo and Stitch. ʻĀfaʻihia mai teie pō e ʻō nei, e haere mai faʻaʻoaʻoa tā tātou mau tamariʻi. Ia tātou haʻamarirau, haere mai, haere mai, haere mai. Tē vai ra te haʻutiraʻa, tē vai ra te hōroʻa ballon, tē vai ra te hōroʻa barbe à papa, tē vai ra te mea ballon, steak frites, pauroa, mau huru haʻuti, te haʻutiraʻa paʻi a te Tiurai. Māuruuru maitaʻi, terā mai Homa tā tātou e fāriʻi mai nei, tō tātou nei hoa, ʻa mātaro maitaʻihia i roto i te mau fare Tiurai atoʻa tō tātou nei fenua, Albert Porlier. Nō teie pō tē vai ra te faʻanahoraʻa nā te mau tamariʻi tē faʻaara mai ra tō tātou nei hoa Albert Porlier. Nō terā mai, terā mai Heimanu, mau faʻanahoraʻa i ʻō nei, ananahi ia i hope roa atu ai. Tīaʻi atu ai tātou i te Tiurai 2026 mai ʻō nei Mamaʻo, Mataihoraʻi, Tahiti Nui Télévision. Māuruuru maitaʻi e Mataihoraʻi nō teie mau haʻapāpūraʻa, e tae noa atu ia Tauhiti Tauniua Musa i muri mai i te mātini tāviriraʻa hōhoʻa, nō reira ʻoutou, ʻo tē ʻore i ʻite e aha te ʻohipa e rave i teie pō, e ananahi pō, ʻa tāpapa noa atu i teie nā mahora. E nō te faʻahope i teie veʻa e faʻahiti mai tātou i te parau o Vaihere Schmidt, taureʻa vahine tei mau te tiʻaraʻa ʻorometua nui, nō te ano parau ʻorometua atoʻa nō te reo farāni, te reo rātino e te reo hereni i te fare haʻapiʻiraʻa tuarua nō Pauro Gauguin, ʻorometua ʻāpī teie i niʻa i tōna tōroʻa haʻapiʻi tamariʻi, ʻo tā Sam Teinaʻore i haere roa atu e fārerei, tumu parau ra teie haʻapaʻohia mai e Tauhiti Tauniua Musa. ʻA 19 matahiti teie nei tō Vaihere riroraʻa mai ei ʻorometua nō te reo farāni, te reo rātino e te reo hereni. ʻA 16 matahiti rā ʻoia i te haʻapiʻiraʻa i te mau piahi nō Pauro Gauguin. ʻA tau hepetoma teie nei, ʻua mau atoʻa mai iāna te parau tūʻite o te ʻorometua nui nō te ano parau. C'était vraiment un rêve. E haʻamataraʻa mai, e moemoeāraʻa noa teie nāʻu, mai te mau tamariʻi Tahiti atoʻa. Mai te peu e ʻere ʻoe nō roto mai te ʻutuāfare ʻorometua haʻapiʻi ʻaore rā, haʻapiʻiraʻa reo, mai iāʻu, mea fifi nō te tāpae i niʻa i teie faito. Ce genre d'objectif. ʻAita te tamāhine e taiʻo nei tōna taime nō te hōroʻa tōna ʻite e tōna ʻanaʻanatae i te haʻapiʻiraʻa reo. Pauro Gauguin, te fare haʻapiʻiraʻa teie tāʻu i hinaʻaro noa nei rave i te ʻohipa i ʻō nei vau i te haereraʻa i te haʻapiʻiraʻa, haʻamata vau i te haʻapiʻi i te tamariʻi e tāʻu parau tūʻite CAPES, nō te lettres classiques, tē haʻapiʻi nei au i te reo farāni, te rātino, te hereni, mau reo tahito teie, tei ʻore e faʻaroʻo-rahi-hia nei. 18 hora i te mātāmua ra, teie mahana, 15 noa hora haʻapiʻiraʻa tā Vaihere. Taime roa nōna nō te tūraʻi i tāna mau ʻōpuaraʻa, nō te haʻafaufaʻa i te parau o te haʻapiʻiraʻa reo e te mau piahi. Terā ia hoa here mā, hope roa teie veʻa, i roto maʻa taime iti te veʻa reo farāni rautihia mai e Mika Delattre, māuruuru ā nō tō ʻoutou tiʻaturiraʻa mai iā Tahiti Nui Télévision, ʻia maitaʻi tātou i te roaraʻa nō teie nei ʻāruʻi, te aroha ia rahi, e ʻia nui ā te aroha. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.